ibere isano n'imwe ibere isano n'itatu inye gose enoti isano na ibere ibere yemo kianda isano n'itatu isano na ibere isatu isano Porters Premium School nyorero umwana waribaga genkyo. Ndizi TV ubwanzu bw'umuguzi. Wiyake gima mwancho murigeria vegetaseni kia Ndizi TV chitariki ne merongevere chumutinyo kane umwaka bw'ikirubere merongevere nainye ase yaragire ense yamo yabona marogoba chinga kinabere ngo yariganya bwikiranu ase nginshoko koletera amangana mayabu na berika gwatika kora chingongo chonsi inyechense asense mo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bakwenda gutobwatia gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na botonya gwetera www.ndizitv.net iretera na Frida Kerubo nolyo kweneke una chibi channel yogirya gukira sole asenchira ya bene nere Petra Mukira sinsemo chibero kelyo nigo tukubatanere Lydia Mose toskatanyegera ngwira nanda segeke kerbosyo elinde ngomanye amange. Mancho murigerere yango kwaligani bene ilinde tabeto gusanga sobwa mogo chakabona igago ika omoelio ama yaye birebiga niyo tukayachaka kora se county ya Nyamira asengo kumenyabuna nigo omubunge korwa asensemeli ya West Mugrango Steve Mugaka aberega korwa egekure tindi gochya ase abanyakonda abatari gukora emirimo yabo boikiranu asanikire bunantibabwa atiribaga ime county ya Nyamira kagukwana kora sensemo chya Nyakemincha ase omubera abetego kuimukia ekeramage skuru ya secondary ya St Peters Nyakemincha nigo Mugaka boigo abiriga kubolia eserikali kwa ene kemnango sirere chiskuru boigo engane yo nigo yaegwa okoboko nomo MC kurwa ase ewodi ya Bunyamatuta Julius Matwere oyoba kago ikirana amona barayibande ase egosira enka eyemo eyo ekerama kyabeteke gotora aroro muliketo polikapokara na bakawikira na stinsemecho na bayigo twaliganiria oroboti rokubwatia Nime ye ewadiga ya Bunyamatuta ebunga ya West Mugrange County ga Nyamira ase skuru ya St Peters Nyakemincha Secondary School ase embure yo yatwete litukore yuma yabetege kwemukia karamage skuru yega wika asenka yumwamate na minyo kirigo nya ikire ga kinyanyori engamo yari egaziaru nezaregete kurengana mone amatega yonduso nigo ekerameke iga kemugetwe na gotorwa asuba gatagati bwe kinyombe kira sajega egento bagendrete gwicanira wikabono ake nali naigwetense gisike ganto ko gobuna pum ngakuminga ninkiek ngosoka ginko igoro morango nali ngosoka kusanginga nekera magio sukuru kerenka aiga no keranga na mwana lakini esemene nekerere gukimate mwomuse no mwichano mana toko matenya sembu yamana atolindire ondata umie ningana yerera baraikurwa sechinse chiga wikamo asomo MC kurwa sorgongoriga sereta Julius Matwere agendre ko bagako basegeta banenchi kwene kibunanko igamabara sagaya chingaki embura egotwa ari gusaba abantu itenga kiye embura mwaba very careful bantu muko igamanse yemete kiagara embura koranga yabere nyinge
na ende kariko gocha ne kiramba utie kinga yetenga gocho murakera lakini wana ogiaje tembura nyinabo mujumbe kurasoro gongori gasireta Steve Mogaka nigaganire obutatio bwikira nugokorekana eriko manyencherekera meke igetwe nabo igokuria eiranga ama contract yo okorete emirime yiga natikunyara kabaga kwimukirigwa egetambokero kerichiko asebegalire ngekera meke ngekanyara kabaga ekoroisiwa maega eskuru etaraigorwa. Nitafanya lililo hitajika kufanyika ili watoto wetu wakirudi kufungua shule wapate hiyo paa ama roof yao imerejeshwa ili wasipoteze hata saa moja kwa masomo yao. Kitu ya pili ni nitaomba wale public works officers watuchunguzie na watuelezee ni kwa nini hiyo roof ilikubali kupelekwa. Kwa nini haikukataa kupelekwa? Na kama ni kwa sababu ya ujenzi mbaya, hatua ya kisheria itachukuliwa kwa wale waliofanya ama hawakufanya kulingana na sheria za ujenzi. Mogaka nigo igaganisha ekeramekyo gyatoretwa senge yugotigara sayo eliko bakonya abamatebenke yo kwegendereria enyorekarenga abamatebenke yiganigo barabokonyora wensa begalire ngana tukunyara kwa gakobasira. Na wakati nitakapochenga ama kurejesha hiyo roof, pia tutafanya ujenzi katika hii boma na nini mkue. Yeah. In fact, yongo chikoya verifada ne board no mwalimu ama bati yaje asage ndata gatorwa abero anganembera tuacha ko uiraneliga nyasaye gatwabeire tigatutiga yibune sadaka ucha sabantu baye tuli kichinjira chinde toiranie kera makeria asencherengia egera abana baito ekero bakoirana bagenderera masomo. Sinse moyende nigo Mogaka agende ko bagakubudu mawaziri wechisemi utumika enengo buya yarwete kurwa sinselia kuwait gokora magendero asamoganire kwa ngoya engane yo asoko moboli murayo munene bwense kunyara ko bagakubwatu mu rubiro yo wekiranu. I want to plead with the CS to request the president to find a place in his diary to come and launch the Kuwait-funded school development program because they are overdue. If they had been commenced, some of these challenges we are having here would not be there. Embreyo yanyaratoka bagegotwa boyonigo yasaretie chinyomba cyake barache skuru ye primary ya Nyakemincha asomali mu munene bwe skuru yigaganire metera sara yokorusiwa burenjere yemo yo gutanga amabaya iga egento boyigo Steve Gisairo yole omobiso munene bwo bocheno kurwase county ya Nyamira ne kurwase nsemechiga che wadi ya Nyamatuta abwato kirobo semya igori imibasokano uneyiga. From the public health tumeona ni vizuri we are prepared for these disasters which were not planned. Like in Igusi community we are not even prepared kama hizi lanes zinakuja mingi, si ndio? Unapata tu wewe unajua tu ni mvua inanyesha. But kama uko karibu na miti kama hizi kubwa nafaa mna prune ama mnakata hizi miti kubwa ambazo ziko karibu na nyumba because hizi mvua ni mingi. So in future kama uko na miti yenye iko karibu na nyumba zenu tafadhali ikate. Iginko reporter getaseri kya wanjete kya Ndize TV kurwasi nsemechi gacha Nyakemincha imeye wadiga ya Nyamatuta ebunga ya West Mugrango imeye county iga ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp Okara. Biamono sana umurikito Polycarp Okara asogo twariganiria oroboti rwa senchira yobo ikano gotigara imeye county ya Nyamira nigongo kumanyibona amaseneta wi county yo omoske Okongo omogeni nigagendeta gutaja chinsemo asekerenga kyukoroto ta amagendero korengana nabamenyi benseme yo nigo babere bakwe murungania ase obokoreri obotara babogwikirana aneno mono ase okoborwa kwa mache nigo Okonga bakagusangiriria eberengari byabo nabo igo kumugabania omugavana bwe county yo Amos Nyaribo kwaneke buna ngo ikiraniare amagendero ase chinsemo egento tutegete nkwara noroje bara kuna kwa idir guruga mongino kanyoru mwana ra iduguru mino ga buna ige otutegete atorosiriye pare na nde tugutumi
kutia somo chumbo itonga kirete no manyete amatebi ngaga na to rusiti tikura harigere libuna to wetia emebere kurumo inoga kone go muga konde na kwetu roga iga to achile kurigina no muntu go wati stomoeti para ndo bwati na ndi tuli nyamira tuli borabu samarieta nene rinyabutu oyo mobwa ba committee be kinyura iguru ya match amangana ya match nabo twa yaganeti twa rokete tiase amacha agocha kubekwa ege simekie bohol iye kero twa kora proposals gochie county tukatebigwa mangana ya nkobari tukareterwa baka abandu bakapima kero bapimete bakanyoranga na mugabano itaga totebia nga in a few days kira gitango cha kireke balimira amache na etetega aga promise abantu gweta agateba amache nkoyale mande na ende no mo bunge yani mo minister bwa amache utarasokie gente kyonkomere matura amache agacha agatotebia kero twachite bako agatotebia amacha yanko bahande kira giteki ngo chakira agatotebia kineni kire ekere kurweri kineni nkianya kobao bagasovice bunaso etenande liga elia tubtebe tindiria bwatirire elibunaso ete igasa letie bioge bakabono igantuntura amaro naende tarakwanira iguru ya amacha ayo enimo maje nduri kunywa maje seneta tukoire se tokurusia maje nechibunda tukoretera maje igo maje ntubwatia pi paka wano bwana seneta na ututakete tubwatiria mangana aya yako era kuchama no na mangana chipara ntubwati je binte binga tubwata ya bia tuchandira sana iguru ya maje ayo maje na watu abate promise tire ndo karongo no tuikirkanani kumbakana ni uchanjo ulikuwa yani enjero monda atakerete chikura ndaira no bisi yo na gutata benga to chikomenya Kenya ire kabire yabagambi bagutunga ina ndoro jibona storo jikoji tombo neno maana noyo oyo orensa oyo murochi oyo these people are very important and very useful without them, without their presence, without their positive answer, I tell you nga toka soli igonga oyoga kurire kurunsa nga kimenya tibuya mutegerere na ende take action immediately nga omuntu ono kurira kurwana na ero gatenda inkia kurira sieke abisi minyoka gocha eto arora nga esima no rwete aso muntu yo mokorensa lakini o maana saiti na sako seseni na ende ntuwe tenga you are always very quick and very fast ntomanya tenga tomorrow na ankiende nkwigutura ngonya utura nansa amina sana wrongas sanjire to rwete se county si wala to gocha konya bale tariko takagwa ngonya gweta ande kire kenyoro mboli ikiaro mate kero documents gocha Nairobi yonda gete nari giri mu ante na biri ngotebi ikiaro ti grupu nyito to konya abantu badikira majeta tai ino kayinganda eto bande wonse ichuni sote bande wonse balete irikibasa kurwese county ya jirego konyo muri ko improve amangana yobole ai mukyoko bokoyo Tayo. Hakuna tayo. Jindu mbona ko chinga. Kimbona kwa kwane. Chiro. Mwanya koreta. Mwanya koreta. Gineke ni. Ina ndoto. Anje kali go chakora kuna bajira ina. Bajira abe ora kintu kwa. Sali yesu nemo. Sajia dona. Cho konyo muri mjanya ko tachana. Ande jinde nchiache pe chigo konya mangana climate change. Chegete county taretat. Naro to sa umugabana na chiro chichikega njisire ngole ngaba wancha ingende ndikiro umugabana rirube mutebi bitumira nega igese ground tabire aiche ba ground itabe tokwa nega iga twice esa maja ka toro girue mangana yogre na njara
Abangina abo babeire ase semina ya matuko ane ase kanisa ya Redeemed Gospel imemo chokeroka ni golitko lyalero semina yo yabakegwika omoelyo asikolende baba gosemia abayiboli kweneke bunankolinda balebo ikirano abana babo chinga kiechiga cherusa osangane gitaseni kyandizi TV ni gobaruge kulege tindi gocha ase abangina abagendete ne chimbwa cyogosara abana banyaruka asipane kebuna niko babeire bagosalia amagima y'abanabo. Kwa majina naitwa Pastor Medina Enos wa Redeemed Gospel Church Keroka. Tumekuwa na mkutano ya wamama kuanzia tarehe 16 mwezi wa 4 ambayo inakamilika siku ya leo. Tumekuwa na wamama kutoka kila mahali na ninashukuru Mungu sana. Kero muigura mukutano nge buno yoiga habaga kakaba ngena libaga irinde banyari ko chaso mahorokereria yaiga. Naitwa Pastor Josephine Isaboke kutoka Crisco Church Chemelil. Ningependa kusungumza na familia hasa kwa wakati wa likizo ambao watoto wamefunga shule na wamerudi nyumbani. Shetani ameinukia familia na kuna shida na vita katika familia. Ninaomba chenye kitatuokoa kitatusaidia familia simukimbilie Yesu. Mama mkue taa ya nyumbani, mulinde watoto kwa maombi na wazee, kila mtu afanye majukumu yake kwa familia na watoto watii wazazi. Watoto mbarikiwe na mtulie katika nyumbani, mtulie kusaidia wazazi na mtafute Mungu na muende makanisani. Erusa ya Isira koera abayiboli gonko basemianga abana bao neta keiro manya basani babo mbarabi amatuka atomenyete nigara amabe mono Saitani oyosorera abana baoncho kirepi manyo mwana onga yatara chinsa koira na gocha nyomba nchiri chiechi mono mu advice bakoro mokia se school abana abaisike ba advice mama yebu na bakomenya amaruweire na rororo na obaranyoro